Izin melaporkan Pak, untuk jalur dari arah Jonggol menuju Cianjur, Jalan Baru yang tembusnya melewati Mayora Cianjur Pak, nggak bisa dilalui Pak. Lumpuh total Pak. Sana sini banyak pohon tumbang, banyak sekali nggak terhitung pohon tumbangnya. Ini jalan udah terputus total nih Pak. Sementara juga ada sebagian unit kendaraan yang tertimpa pohon Pak, tapi nggak ada korban. Izin melaporkan Pak.